Ini kan yang tinggi di dalam. Iya. Mas coba dong mas seperti ini komen. Ini kan videonya kan sepotong kan? Apa?
Udah, Mak. Bisa. Ini kalau cari makan. Benes sih. Sama. Ini posisi jengking ya, jadi untuk memudahkan yang mengolah. Iya serius, saya nggak bohong. Yang tuh panjang ya? Nggak bisa sabut. Safety! Waduh.
Kalau udah foto udah minggir. Memutar dengan sempurna begitu. Iya. Oke. Like and subscribe. Kok nggak bayar anjing.